O le tusi lea ua o peopea le ua vevesi nei, tusi na faia fo'i e tasi o li fa'asalalau nai New Zealand. Ma nei ai e le vaevaeina e se tasi fo'i e li'i o le tusi lea ma fa'amatala au ili mai fai bullet points mai ia le faiga o le vaevaeina o le tusi ma mafaufaga o le tusi e le tagata le fai. I la'u tilotilo le tusi. E lē na o kanata na faia. No. Not only Canada. Ewa. E tangata, there must be a lawyer in there too, because Canada is not a lawyer. E le I tai o Canada I level me tau loia. Ai or tusi fo le o le a fua mai a no na fa pa kala faina se ia pa ia lo fa ngo ma sani ele ngo le li o Canada. O le tusi ua uma le leina ele I tapena I se temi le titi. Io ai. A le tusi e involve uma ia tangata ia. Io ai. E involve uma ia tangata I tua o le li whasalau lea. E a whai lea la e ono sau lata mai te mea whai nai lea li whasalau. Ona olona le maanga whangafa I tangata behind him. Io ai. Ole me mo mua e tatauna tilo ia ai fo. O lana involvement. Ia le li whasalau lea. O lana involvement I to tonu o le community e Samoa I to tonu o New Zealand. Tauna tilo ina. O leo tatou I loa. E leo to se sere tala lea latu ua sola atu ma Australia aisea. O lo nofo le sa pai o ta ulonto o New Zealand. Ai nofo mai. E o I taimi o aso fia ma taimi o kirisi masi te taunga fo I mai Australia va ailonto o lua I malana whanau. Pe awhai o yese whanau. Wale whapena. Wale whapena. E o mai I le taimi nei. Wale whaina whatino ina mena. Wale ala le mele e whai e tangata lea. O le si tu ma oa e a Samoa te vai. It's a defamation. O lana tau whaaleanga lana mea le olo whai I le malo. A le ala la lunga lau tala o Samoa o lana whai tutoa o na tofinga I tutono New Zealand. Ele o sao ele ioe. Ai vai o e tau de mele. No whana whaale seri ila le Samoa. Le li le iela na pokam fo le le siapo lau tele. Pai meina email mai I le official M30 New Zealand. O fai ma whainga. Ai kalo fai o official te tele New Zealand. Pona se la to vai ni tu ngata ngata. Ai o pa pesoli. O Samoa e ali ia o inga la kukangakari. O le ele la kukonsula nge le me kusi sa o mai le secretary ma kusi sa o mai pari mio Samoa. O pari mio New Zealand. Ma me le fa nga e ia la to post nge ngata e post la to tunu nei. Ma me le wi mail la kukonsula pe wi mail la to official lo I Wellington e na mau whapenga whai mea lea kong. Nā nela kako kilo e ma whaita wina ai Samoa. O le mea e loa le atunu o Samoa le wāwhea loa I o atunu le atunu government to government. Aole fia kusi au lea kusi mai ngei, kusi au lea kusi mai ngei. Ka whao ale o leise e laufa ale ka kusi mai ia maki. Pawe fea ngā kupu e koe ngā whinga whapea. Ar fia o ka whemengo kusi o. Fia i e whamatala. Whapea ngā winga mo le vale. Whapea ngā winga mo le vale. E toi no whae ma koe reveal ia I le laulangi. E valea. Whapea whaakolu mwhai e le lile o sio e li whaakolu kusi. Whaakolu I meli. Eoe. I meli sa oa. Il official New Zealand. Toi fai to anga toi titia pa sa mai o to el malo New Zealand. Ele o ko po me o se farka ele o aviko kusi. Fa penga foi la kungi. Ha isi be mana o Samoa e sau ilana ampasa ine. Io.
Na. E sa o visi talo fauso o mai oe. Ia alo fatele atu. Fai tete. Io io le fu fai atu ia oe ka fu fai tete io. Na. Tatu me ai me fa pena. Io le na. Io le fa pe mai sa ona la no fale. Patua i Australia. Au le mele alenta fai atu tala. Ma ai. O le mele tangata poto. E fua i luma, fua i tua, e fua i luma, fua i tua, fua i au tafa, fua i lunga, fua i lalo. Fua tatau. Ai leo le fai atu a langa, o logo whalongo tamai lo limoni. O le champingi o kau whaoso. O whalongo al pokalame ma siungani po le inga i sini. Whaoso, kala kakare fai. Oe avele malo sa mo fam sino oe avele ka ka ngala ko mai o lo la lo man valele oe ave le mla valele oe avele fam sino makua o mo ko ki umar poka la me fa songo lo ngari ko fa longo ko me kan kan le ai ma sesi o le malo ngo fo fa pe mai le palo avele mele alo avele le se me mo sakin ia o ka ko kilo ese le maku ya ngi me ia le mena le ngo fo ia le ka o atu le seuri faoso a mai kusi fai se kusi ngalo ka ngo traffic nga mele ese maku ko kilo e me mo ke manga fa popo i kom ready lo kusi o ma type valley la folo male la toilo ele o atoa ia ila tule upenga tusi launga ele o atoa and there's nobody is perfect lela ufai tau atu nei me mo mua le fai fasala le malang kusi lenga le woino me mo o tala fea ngai lo fai o tusi ma e tusi sao ile official parliament New Zealand lua e tala fea ngai lo fai tio ina o le malo o Samoa o oe o le tangata ni Samoa wa e nofo ma e fai tio i le malo pete siti seni i New Zealand ai se a o e fai e iai ni au evidences o me ia o e fai i a New Zealand o mafua na e tusi e any solid evidences o me ia io toro o le a le relationship o e matangata nu faita wafe o Samoa o lo e New Zealand e fia le iva se 4% o Samoa i lau su o matawina e le malo New Zealand se teimina e pay tax ai ma e tongi e se la fonga i tutono le malo New Zealand. Are you a citizen of New Zealand that own properties in the government of New Zealand? Do you have a vehicle? Do you have a house? Or you pay rent? Or wherever? O e no for temine. O malama New Zealand i lea umaia. A lewa no fo ma vatu le tusi e whaaleanga i le pale mia ma le malo New Zealand. Man malo Samoa. I le to malo New Zealand. Ioe. O sa ilia e New Zealand o oe o stangata sau la fonga. A o fia fo i sau fanga o iai. O oe o se tangata fai sau fanga a New Zealand. O le alo loa o le malo o Samoa maana tu la fono maana iainga o e malama i le peso o ta inga a New Zealand ia Samoa e ui i le emphat anga i lea. O e malama i feu ia inga ia. O e malama o le award a New Zealand e ave ia Samoa
e saʻili mai e Samoa se tagata e na te mauaina le award. E lē tofia mai e outou i New Zealand. Io. Pau ale mea New Zealand fai. O le whaao'o atu i Samoa o lo latou manaʻoga. O le ale manaʻoga. Saʻili mai se CEO. Saʻili mai se kovana. Saʻili mai se insinia. Saʻili mai se faifeʻau. Saʻili mai po ai lava. O le manaʻoga na New Zealand ave i le latou ofisa le Samoa. O e mana mai na mea. Io. A whai le i malamalama ai. Ia. Wa ita tele le community Samoa. I tono New Zealand. I isi tangata na whai mai le latou i lau post nga whai. Me se le lau post nga whai le kusa uma matou le diaspora New Zealand. Io. Leanga isia. E te tau whaina whai tatu o tona i New Zealand. Te tau whaina avatu se tala e pe ale whai tatu e le whai se mea. Io. O malama le li whai tusi lea. Sa le tatau o na ia whaongaina le community Samoa po le diaspora i tu tono New Zealand. E whai ma evidence, whai ma evidence o lana tusi. Aisia, leanga ili o se tangata e asosi i le community Samoa. Ia, na tia tua whapena i utu o tawha. Autou ia le community, le diaspora. Ia lang au tana no le diaspora, e toa telefone diaspora. Lātou te langonangoina le ta pipi. Ai tatau nā ta mamai le meta o le diaspora. Ioe, ai sea. E tatau nā ta mai. Ioe, au le alu tainga. Au le alu tainga. Au le alu tainga. Whafonga le mele o pokala mele ni po. Ioe, vai foi le o pokala mele. Te le o whawhai anu whai tu whaaleanga stant. Facts. Not opinions. Tu usa o tua me mautinoa, molo tu sirfia, ma ia mautinoa le tatu watu. Whainga whaavao malo. O le tusi la le li i purotu. A whai mana asan tusi. Tauna tusi, tauna longo le konsula po lasi me whai. O tatou whai tatou malo samu. A whape o leo ua tatou whamu. Tauna le malo, le whainga malo, whamure mure. Au mai sau tau whailoilo. Nga i le tatou konsula New Zealand mar komisina po le alawa le taunga le ai komisina Samoa i Wellington. Whaui mai eise mana ongor Samoa. Eise langa o le tau whaleanga le mele o whai i tangata lea. Ele o vatua se mea se tau whaleanga. O lona no whaama tau le poloka. Langa lua vatua o poloka le malo Samoa. Ia le awota New Zealand. Ese whauta o tau te leo le mele o whai. E au noa ma se saʻiliga without no research. Tanu whaatino tangata lea. E ai ma se vaai totoa pe whetaui po o sao pe tala wheangai le tusi o le awhai. Le whainga le Samoa. Lau whionga le lipania. Le mamalu o le tatu whainga malu. Se sisilane. Se silasilane ai le tusi lea. Io. Langa ele ngata la ele tusi lea. Ale foi melisi o foi tusi lea. Le uwa vai atu ai. O le tusi ta machichi na fa fainga luanga tutuila le malo tutuila. Io. E te tafo sisi lana i ko vana langa o le mele o le fa leanga tangata le mele. Io. Ai fai ati ai. O le fai le malo. Sisi le fai sisi le malo tutuila. O le atu te employing tangata lea. Tuli alu Samoa sifo. Tuli alu e le o ngi tangata ngā rurua le tatu malo tutuila. Manua. Na e whau le aua ta mamai le aua o ina le leifo. Ile matata leo lea. Whainifo. Dentist. Ave whaasau whai e vai na le whono au tau lea le au nei tama le au matua. Ioi. Whaasau whai e ina e whatara noa. Pe whatupu ai se whiaro whaninga o malo e lua le mea le li le olo whaini. Ioi.
O le au fai kusinge o tangata ni ua tatau wala o whenga li pāremia. Io ua tatau on apa iai le a ao le tūrafonu. O tatu te tu whauwina tangata ni. Tatu te tu whauwina. Ia. Mo uto e pai mai asa mo i le vaenga le na utara no atua ia fia me matulepa. Fia me matulepa. O le taro sanga le tatu purkalami. Ai eise o rua alofa i le atu. Pa ma vai ma tofi mai lui tu malo. Io e. Pa ma vai mo rua tofi mai le tu malo. Wa lava na. Lava na. Wa rua matutua i le tofi. Wa filongia mai ma mea elea i lau rua tautua. Io e. Aisia. O le mea sili na leanga. I le temine le lau tau sa o atu whawhitau li lei o rua temine. O le whawhitau li lei i temine. Wa ai tele o rua loto ua tumu ua alu le rua temi. E alu ai o rua mawhauwhau i le la auli le maari toa. E le take ma focus o rua ise manuia o rua itu malo. Io. Ua alu o rua temi. E whai ia i mea ina i a whaina le la auli le maari toa. Nā whai le rua team up to fight against one person. And he's way younger than you guys. Io. Lo kai fast food rua tau sanga i tonu. Senior ministers. Io. Senior MPs. Fto alus furu laude malitoa. Tu salean laude malitoa ma isi ma loau. Ia ma io. Au rua. Esa me mai lunga. Ai le ava eu. O le luas furu tau sanga o laude malitoa. Ua lava matutoi. E match ai le lua sila fia ma le lua iloana iai. Lava matutoi. O le mea fo. Ua sili atu le loa o le pāremia le temine. Langa isia. E ele me alufa le atua le iaia. Ele o ia urua. Ele o ia urua me alufa le atua le fionga i minsta. Ile fionga i le pāremia. Ele o mau e urua. O le tua lalo la ma le anganga mau. Lalo la. Afa peterua manatu alu lofa. Fama vai lo. Right now. Toi fai panga paro talo i tu malo. Na lua loa lo le na lua aile isi me tau o se sa moa le lei o le atu le mai. Aisia. Leanga o lua taitainga o le loa taitainga ma le lua tua lalo i suia. Lea fa pele atu. Iyo. Ai oi malolo. Oi malolo. O fai le se ro li taia ma ia vai le tiro fai ngalo. O la era sa musi fa sa meses. Le o tai le la fit se furu ia lo te amal fit se furu le io. O tu le pa ia. O fe silila. O no winga le te fai ngalo ko kongi o le member of parliament ko kongi lau lima se lau tala o lo fit su to sang. O le sauna. No mo lo pension. Ia se vai. Se vai. Tu le nava no fai pule sa o si tomo me se fai pule mai le pa. Ai o no file muma io ma sani la ulima se la utala vai le la udir marito ia. Sila le ale se le anga le il pare mia malan capeletta. Se le alo lo fa moni ati oi. Ai pensione ni. E te le tu mai ale pa. Pete fa ma vai ma le pa. Ina la tu le tala la ulima se la. Ai ana fai ale mesa e ia sa e pule mai ia sa mo ma e. Ke uma ko ngali sa papa mo. Yo. Ai vai man ia o mo ro ma se la ta. E ana. Fia ni tau sanga o fia me. La tau fi se fu. Fi se fu. La vone na. O e kari lo pension e mo e. E popo mano o ma fa lor kalinga fali. O ko e mai lungo me ia. Not only wa old school a politiki. Aure ko e le ko ise me sa o rua mafo fa isia
ua filongia o lua mafaufau le lua feita tele i le palemia o le aso. The Prime Minister of the day. You really don't like him. You do hate his guts. Yeah. Ar fautuanga le vai le vatu le fautuanga ia o lua. Ele se vai fatu ele se mea o se ita pula se mea. Ele fala nga o lua vai se mane. Oh, fa ma vai met palemene. Toi ane ele pe a lua a fa pe foi on sai o maron ni tau sanga. O te lu toi o parota. O ana me ke fu ko kelen kupele ku malo ko fesis par ko le kiki. Ha fa pe manna o le tu malo on sai o lua yo on sai. Sui mai leo ni on tofi fou i tu malo. E mo watu o lua. O ese atu o lua. Io. Matuale to e fia va aia o lua e pale mene male atu nu u ato samu. A mai le atu nu e palo tara le fai atu tu le pam sai le. I mean tu le pam sai le ma fia me. Ai peti o malo la tala le fai atu. O te lo tangata samu. O le ma charity o samu. La tu te palo taina la tala le fai te o sa. Sa o e malo ro. O e file mu. Io e. Na alura tu le pe mo se lo taimi le ma sio fartua. Chini o le fartua na le ngo sio fartua. Ai le na yo grandkids. Ai le sio fa na laiti yo great grandkids pe fa pe o ini yo great grandkids. Io. Ero e fia me fa ma popo sio extended family. O vai le so nuclear family. Eu vai fora ele tá o nem me o te tara no tu. Ah. O e tu o pongi lo a foi. Lo extended family fia me. O le upu moni ma le upu alofa. Na lu e tu fa mau tu, ma fa mau popo lo extended family. Ai alu e tu le pa. Fa mau popo fa na o fa na o na so fu sio fortua. Mea le lei o mea taua, aisea. So le, i le kangua o ko o rua parmenge, o rua ainga, e o e soso ni atu parmenge, ia o rua pea, i o merite ni mel vala au. A o rua ainga ai fea ngai ma o tatu to e teimi muri lau langi nei. Ia vai. Papena fo ia. I le o mai sa mo le malo sa mo e tanua. Ia vai. O lo to rua ma la whanau. So le la i te me le na tam fai te lo te me fa ma popo tamai ki fa ma popo fa na me on fa pena. E se langa ka ke le kua i sisi me. Eu foi le fiona le li par mi le te me. A o me le te me o le tu. Na pa wale lo to le maru e fese la tu mori mau male. A fa nga yo inga uma. Fa nga yo i al tu rua ma fa na esa. Eu wala. O le tātou service, o le au nanga ia Samoa, le tele le teimi arwai. Tele le teimi arwai. E tō o mai whaaleanga. A len kou kaimi o anu i le tamu whainga o le ioe. Lango le atu o me whapena. A fia whai kusi ale si eri le anu whailang kusi. Fia emaili ale se ringa whai po kalame me Samoa, emaili sao io. Le ai ma se malama, le ai ma se loa o whea le me ui ai. Ioe. O le hal o fia le atunu ia te ia. Ewa. Kela emaili la fiwa emaili le koe kalia kuni sila. Vai. So le se ola u fai atu loto maulalo. Langa o le lua valea e ta u valea u maita atu sa moe New Zealand fa pe so le atu o vale le atunu le ali. A o le nari fautuanga. Na ofionga ili pale mia. Pai se fuafuanga whaonga le tatu konsula ma le tatu ai komsina la i New Zealand, la i Wellington. Io e. Whaonga ili iso na tutofi fo i latu e New Zealand, latu mtafa i oilea. Pia ngai ma le malo New Zealand. Ai sea o whaaleanga i tangata nei le malo Samoa. And yet te le ono nofo, they don't live in Samoa. Io e. Pone a e poto. A e o ina le lei.
e sili mo le tō whā le atua e lango ta ia le poto na ui ate oi. Without that wisdom, o le poto mau mai tani a o ngai. E sili, ask for that wisdom. E ta ia ilo poto na ia. E a whai ua e poto. Iwa whanonga mai le tano. Iwa. Tala noa ar tangata e i tō whāwhtala. Anyway, e nā, le tala le nā Samu.